咁喺 Benny Infrastructure Cloud 入邊咧，我接收咗個 design task 啦，喺個 email 入邊，咁我就可以知道咧呢個 design task 要我做咩，咁我可以試下去睇下呢個 design task 係做咩先。我就 click view issue。咁喺啲 design task 入邊咧，我見到咧，有人就 send 咗一個due date 已經過咗啦，我就收到一個 assign 俾我嘅 tools，咁咧就叫做create 個 model with accurate with attached XML。咁呢度咧就有個 XML 嘅新嘅 alignment files 咯，咁我就可以咧喺呢度咧睇下呢個 XML file 喺邊度，我可以直接喺呢個 task 度 download 落嚟啦，或者直接打開佢個 location。咁個 location 咧喺呢度打開咗之後，其實都儲咗喺 Benny Infrastructure Cloud 入邊嘅。咁咧我就可以咧睇翻佢其實而家喺邊個 document folder 入邊。咁我就可以睇到呢度係放咗喺一個叫做 source 嘅 file。咁我要 create 個geometry file 啦。咁我就打開 OpenWorld Designer。喺呢度咧，其實咧我可以用一個叫 Project Drive 將嗰個 workspace 入邊嘅資料放入嚟。咁所以喺呢個 case 咧，其實咧我係指住咗一個 based on 呢個 Project Drive 或者 Infrastructure Cloud 嘅 workspace 拎出嚟啦。咁你可以睇到啦，我呢度咧就有個 workspace 係 Hong Kong Standard。咁我就可以 create 個新嘅 files。咁當我打開咗之後咧，我就可以咧將我嘅 information 咧放翻喺呢個 Infrastructure Cloud 嘅呢個 project 入邊啦。咁我呢度咧可能有一個叫做 EIM 嘅 project，咁我放咗 geometry 入邊，咁我就放咗一個新嘅 files。咁咧我可以咧 base on 個 zip files，個 zip file 咧就喺個 Benny Infrastructure Cloud 入邊咧 download 咗落嚟，然後我就可以 save。咁我跟住咧就會將嗰個 geometry 啦，咁我就 import 翻入嚟。咁 import 嘅時候咧，佢就可以喺個 Benny Infrastructure Cloud 入邊啦，去攞翻我呢個嘅 XML 啦。我咪可以揀翻佢啦。咁基本上咧，我都可以做翻我一般喺OpenWorld 可以做到嘅 function，譬如係import 啦，set 翻個 features 啦等等啦。咁其實咧都可以咧一如以往咁去做翻嘅。咁甚至我啲簡單嘅 annotation 啦，咁個 annotation 咧其實已經儲咗喺嗰個 geometry file 入邊，所以我都可以好簡單做翻。咁如果你遇到咧一啲library 要重新 download 落嚟咧，咁我哋安裝咗 Benny Infrastructure Cloud 入邊嘅 Project Drive 咧，佢都會即刻 download 翻嗰啲 library 落嚟。咁甚至一啲 reference，咁當然呢個 case 我哋 reference 一啲 terrain 啦，咁我哋都要 reference 翻 Infrastructure Cloud 入邊嘅 terrain。我再將佢 set 咗 active。甚至咧，我可以咧將佢咧就做一啲譬如話 profile 嘅 setting。咁我呢度咧就 profile 咁做一個好嘅簡單 profile setting 出嚟。咁呢個 profile 咧亦都做好啦。咁呢個啲成個嘅setting 咧，咁我已經即係個 design 咧，我已經做好啦。咁當我做好呢個 design 之後咧，其實咧我哋就可以 save 咗，或者直咁咧save setting，然後就熄咗佢。其實咧可以睇翻咧喺嗰個 Infrastructure Cloud 入邊咧，你會睇到咧個 file 咧會 create 咗啦。咁我哋可以咧如果你要需要咧去做一個check in 啦、check out 啦，或者其實佢係一個 auto 嘅一個用個 Project Drive 咧，只要我撳一撳 ready 咧，佢就會即刻synchronize 翻嗰個 Benny Infrastructure Cloud 上面㗎啦。咁你都睇到咧呢度咧有一個咧係 sync pending，咁咧佢可以咧
俾你升翻上去啦，或者咧你可以咧就直接咧就將呢個 file 咧去直接去升佢上去，或者直接 check in。咁亦都喺度改唔同嘅 workflow 啦。咁我將個 workflow 而家可能改做 in review，咁你都可以咧再轉做下一個 workflow。咁你可以轉個 next workflow 或者將 confirm，咁呢個咧都可以咧係可以做到嘅。咁當然 change state 咧亦都可以喺翻個 file 本身或者喺個 Bendy Infrastructure Cloud 嘅 web interface 度將佢轉做唔同嘅 state，咁亦都可以嘅。咁呢個咧亦都可以喺個 Bendy Infrastructure Cloud 嘅 web interface 度做到啦。咁而家我做完之後咧，我就可以 notify 翻我個 manager 話俾佢聽我已經完成呢個 process。咁而家咧我就翻 Bendy Infrastructure Cloud 啦，去翻我嘅 task 啦。咁呢度係其中一個 design task 啦。咁我已經完成咗㗎啦，咁我就會其實咧你可以 attach 翻個 document 嘅位置俾佢嘅，將個 document 嘅位置 send 翻俾佢啦。甚至我呢個 case 咧會用呢個 iTunes Design Review 嘅 tools 啦，咁所以我暫時咧就唔需要去做一個attach document，因為佢會喺成個 iTunes Design Review 嘅 web interface 度睇，咁所以我呢個 case 我只會 send for review 嘅啫，話俾你聽咧我就 commit 咗啦。咁我就俾翻啦佢啦，就話俾你聽你可以喺後日先去做呢個 review 嘅。咁同樣啦，我會寫個寫啦，geometry profile 就已經完成咗啦。話俾你聽呢個 IT design 嚟嘅。